كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. И азкараш, то есть и тасбихь, ламаз динчул тӀаьхьа доккхуш долу, иштта пхиъ кепехь деана ду уьш. Дуьххьарниг 33 раз субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, хӀора по 33 раза олуш. ШолгӀаниг 33 раз субханаллах, 33 раз алхьамдулиллах, 33 раз Аллаху акбар. КхоалгӀаниг 33 раз субханаллах, 33 раз алхьамдулиллах, 33 раз Аллаху акбар. Цхьазза لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير олуш. ТӀаккха йоьалгӀа сигӀат иза 25 раз субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, хӀоразза по 25 раз олуш. ТӀаккха тӀаьххьарниг субханаллах иттазза, алхьамдулиллах иттазза, Аллаху акбар иттазза. ТӀаккха уьш Ӏабдул-Ӏазиз ат-Тарифи цуьнга хаттар динчу хенахь царах лаьцна, цо уьш сахьихь ю боху, ша ерш сахьихь ю боху. ТӀаккха иштта ала мегаш ду, вуьшта ала мегаш ду, то есть разновидность хила йиш йолуш ду-кх цигахь. ТӀаккха цхьаъ хьа а лаьцна, цхьаьна тӀехь дӀаваха а йиш ю, тӀаккха хийца а йиш ю аьлла, иштта жоп делла Ӏабдул-Ӏазиз ат-Тарифис эцу хаттаран. ТӀаккха и цо делла долу жоп вай ду, иншааллахӀ, хӀоттачу луш дерг.